فانون فاششتيدا فانون فر أورموتي ور أورمو بليسو دابته فانون ور أورمو ماني في إسلام مان بروتستانتين بيتن خيسا هنتو بيتي تا أرثوذكسي تجو فانوچون أولانتما أفانتوكو أولانتما ورتوكو ور ليلسو ور يوچرا أركته ورما يا فتن كان دو يدرب بهاني بيسن لف أورموسن رفن خدور إسان بالليسن نما أوجو خنايتون خناف أورمون دين سائنو في الرسائنو they have to know this أنيو دين خي أنيو في الرخي أورمون دين خي أنيو جي إلالا في الرخي يو أنيو جي إلالا خان أورمون كأجلو لالو لكابا أوكي خخرا خانين غافا أبصون سبتو كو جباتي صدركاتو كو جهود أفديمتو واني غبارة أكا مناختو كو جارتي في تيت أمور الرنجيسي يو جلا خانتي انجينير نوني تلماماني وانغو بربادن سر تنغوني بوري مناخنا أساس نسا يون جباني مني سنسميرا كولابسي غتاها يچولا اوكي أبصون أورمو يرو هندا جيست أمور الرهوغاديتو مالف كولابسي تاتي مالف جيدي because agenti gurgudda keessa fi ala khaan gorsaadha jow khaan beekhaadha jow khaan dubbataadha jow moora qabsootan keessa guute jechuudha maalif isaaf ati dursaadha miti isaaf fedhii isaatiitu dursaa jechuudha si keessa guddate afaan kee dubbata ati anaa yetta jechuudha maqaa oromoo baafatteef oromoon taatu maqaa jijjiirratteef oromoon taatu oromummaan dhiiga haa ta'u kanuma keessatti oromoon guddifachatti amana ilma barcuma ilma gudeeda ilma maalije dila tarrifatu san qabaa jechuudha amane godhatanis ni amana garuu yeroo hunda warri oromoon ilmaan godhatu kun oromoo hoggaa ganan agarraa jechuudha maalif oromoo ganan dhiigaatu dhiigi hiddaatu dhiiga mali dhandhanchin dhiigu kanaaf gananii jechuudha waan dhii hidda keen taaneef waan dhandhacha kee tahaniifi yeroo hunda si gananii jechuudha خخرا خانيتي خورا خرا مارا خنا أفان مارا I think أمارنيا لسيدي مچال بزو جزء تنشستي نكا لا درجو أمارنيا تناغاري إنن يملوت النزيب أمارا nationalist يملوت هول جزء بأورومانيا سزفن يأورومو مهران عند نجارسي يأورومو politician وتو عند نجارس النجارو يقات الأشوال بقى يوالهون هما مستنا مجابوت عند نجار ما وك الله باتشو أورومو ما ودوها لا يملسم أورومو ما أيت أفهم إسلامم أيت أفهم بروتستانتون أيت أفهم أون النانتة تجراتشو إندت شيكو كأمارال هونم كيسو كأمارال هونم politicianو شو كأمارال هونم النانتة جانا إندس أرسرا سوستان يا كيف لزبان نمتاسبو تايدلم أورمو هدوال أورمو ودو فيت هدوال من ودوال يا مياس ملس نجارية لما رتنو يا أورمو كإنسم يفترال الله يا أورمو إسلامم شيكم الله من بتالك سود يفعل جانا جر بتامتود منم كأورمو لا متوسدوت نجار كأمبوالا يلم مالتنو الله أدق እናንተ ቀንና ማታ ወጣችሁ ለስድብ ብቻ ኦሮሞ ለስድብ ወደ ኋላ አይመለስም ኦሮሞ ያውቃል የት መድረስ እንዳለበት ምን እንደምፈልግ ያውቃል ማለት ጠንቅቆ ያውቃል ጥላታችን እናውቃለን ዘመዳችን እናውቃለን ለይተን አውቀናል ማለት ነው እናንተ ፋኖ ባዮች የፋኖ ደጋፎች የኦሮሞ ጥላት አንደኛ እናንተ ናችሁ የኢስላም ጥላት እናንተ ናችሁ የፕሮቴስታንት ጥላት እናንተ ናችሁ ከአሁን በኋላ ፋኖ 4 ኪሎ ይገባል ማለት ያለፈ እንጀራ መብላት ነው ህልም ነው ማለት ነው አይሆንም አይፈጠርም ኦሮሞ 4 ኪሎ በትግሉ ያሁኑ እንደ ቀልድ ነው በትግሉ 4 ኪሎ ገብቶ አሽንፎ እንደ ኦሮሞ ያስተዳድራል ያቺኛው ግን ምንም የምታመጡት ነገር የለም ማለት ነው ካሁን በኋላ ኦኬ ስለ ኦሮሞ ዘፋኞች የምታወሩት የኛ ዘፋኞች ወይስ የኛ አርቲስቶች ለኛ አይናችን ነው ጆራችን ነው የፈለገ ነገር ይስሉን እናንተ ሞራል ትንሽ ሞራል የላችሁም ስለ ኦሮሞ ለመናገር ስፔሻሊ ስለ ቀመር ለመናገር ቀመር ማለት የፈለገ ይስፈን እንደፈለገ ይሁን የኦሮሞ አይን ነው የቁርጥ ቀናችን ልጅ ነው ቀመር ቀረብለውኒ ሆገምኒ ለቹ ማል ለኪቡ ኢነራያ hinjire mata يوم تمتا قفاته وجون نجرا تقامننيا تنرفيت ጮራ مش ነው ስለ ቀመር መናገር ዳግም መወለድ አለባችሁ እናንተ ኦኬ
የድግምት ዘሮች ናችሁ ማለት ናችሁ እናንተ ኦሮሞ ጠል ኦሮሞ ያችኛው አገር ኦሮሚያም ትሆናለች ኦሮሚያም ያስተዳድራል ይሄ አብይ አህመድ የምትሉት ደግሞ ልጃችን ቢሆንም የኦሮሞ ፍላጎት አላራምድም አይደለም በደማችን እንይዛለን እኛ የኦኤልኤፍ ልጆች ሜንታሊቲያችን አሰባስ እንዴት እንደምናስበው ልባችን ውስጥ የኦኤልኤፍ ስታምፕ ስላለ ማንም አውጥቶ ከዛ ውስጥ መጣል አይችልም ማለት ነው ኦኬ ትግላችን ይቀጥላል ኦሮሞ ዛሬ ደከመ ኦሮሞ ዛሬ እንደዚህ አለ ብላችሁ አሻፈረኝ ወደዚህ እንትን ኦሮሞ ላይ ምትሉ ምንም የምታመጡት ነገር የለም ፍንፍኔ ሆነ ትቀጥላለች እናንተ ግን እዛው ቀርታችሁ እዛው በእንትናችሁ ምንድነው የምታደርጉት ይሄ የሆነ ነገር የምታደርጉት አለ ኦኬ እኮ ድሮ ከአባታችን ላይ እንሰማ ነበር አንድ የአማራ ኦርቶዶክስ ወደ እስልምና ከመጣ ገሎት እኮ ራሱ ገደለ ይላሉ ኦሮሞ እስላም ጠላቻ ኦሮሞ ጥላቻ ኦሮሞ ከፍ ብሏል ኦሮሞ ወደ ላይ ከፍ ብሏል ምንም ወደ ኋላ የሚመልስ ነገር የለም ኦሮሞ እንደ ድሮ እንደ 13ኛ ክፍለ ዘመን ማሰብ አይችልም ኦሮሞ ካሁን በኋላ ኦሮሞ ምን ያስባል መሰላችሁ እንዴት እንወጣለን ጨረቃ ላይ ለምን ከፍታችን እንደርሳለን ለምንን ሳይሆን አልቅሰን ሳይሆን በትግላችን እናውቅበታለን የኦኤልኤፍ ልጆች ስለሆን ኦኤልኤፍ ደማችን ውስጥ ስላለ እንደርሳለን እዛ ኮቶቶች ቀንና ማታ ውጭ ወጣችሁ ጋዜጠኛ ባይ ምሁር ባይ ስለ ኦሮሞ ብቻ ቀመር ይሄ ዘፈነ ማን ይሄ ዘፈነ ምን አገባችሁ የፈለገ ይዝፈኑት ልጆቻችን ናቸው የአባታቸው መሬት ላይ ነው የሚዘፍኑት ዮናስ ይስፈን እንደፈለጉ ፍንፍኔ መሬታቸው ላይ ቡሾፍቱ መሬታቸው ላይ ድሬዳዋ የአባቶቻቸው ኢምፕርት ላይ ነው የሚዘፍኑት ጎንደር አልሄዱም ጎጃም አልሄዱም ምንድነው የሚያስለቅሳችሁት የጦቃይ ዘሮች ስለዚህ ከኦሮሞ ላይ እጃችሁ ለቀቅ አርጋችሁ ሰዱት ኦሮሞ በስድብም ወደ ኋላ አይመለስም መቼም አማርኛ ለስድብ ይመቻል ኦሮሞኛ ለስድብ አይመችም ለምን ያባገዳ ልጆች መሳደብ አያውቅም ስድብ አናውቅም በንግግር ነው ምናምነው ኦኬ ኦሮሞ ውስጥ ትንሽ ክፍተት ስላለ ያ ክፍተት ተጠቅማችሁ እንትን ለማለት ምንም እንዳትሞክሩት ፖለቲካ ራሱ ቃኑ ጠብቆ ቦታ ይደርሳል ኦኬ ቀንና ማታ ኦኤልኤፍ ገንጣይ ኦኤልኤፍ ምናምን ኦኤልኤፍ ማጥፋት አትችሉም አባታችሁ ትራይ አድርጓል ማንም ኦኤልኤፍ ከምድር ላይ ማጥፋት አይችልም በቃ ፒሪየድ ኦኬ ኦኤልኤፍ ትንሽ ረግ ብለም እናስነሳዋለን እንዴት እንደምናደርግ እናውቃለን እኛ ያባገዳ ልጆች የኦኤልኤፍ ልጆች እንዴት ትግሉ ወደፊት እንደምናራምድ እናውቃለን ማለት ነው ሹክሹካ ሁላ ኦኬ እቺ ፋኖ የምትባል ሽፍታ መዝጊብ ውስጥ ዞር ብራ ሰው የምትገል ፍንፍኔ ከገባች ከአባገዳ ነው የምትጀምረው ከሼክ ነው የምትጀምረው ከቄስ ነው የምትጀምረው እግዚአብሔር ይመስገን የኦርቶዶክስ ቄስ የኦሮሞ ኦርቶዶክስ ቄስ ገብተዋል እዛ መች ነው በህልማችን ይሄና ያለን ብለን ያሰብነው ይሄ ደግሞ ያመጣ የኛ ትግልና የቄሮ ደም ነው ይሄ መንግስት አላመጣም በቄሮ ደም ነው የገቡት ኦኬ መች ነው አንተ ስለ ኦኤልኤፍ ለመናገር ሁለተኛ መወለድ አለብህ መች ነው ፋኖና እነዚህ ውጭ ሀገር የሚኖሩት የአማራ ጋዜጠኞችና ምሁራን ምሉት ስለ ኦሮሞ ምናገሩ ስለ ኦኤልኤፍ ምናገሩት ዳግም መወለድ አለባቸው ጭቃጭቆች ቀመር እንደዚህ አለ ቀመር እንደዛ አለ ቀመር is our eye in our ear ምንም ስለ ቀመር ኮሜንት መስጠት አትችሉም ቀመር ሰርቷል እንደ ወንድ ሰርቷል ጊዜው ኢኔ ኦሮሞ ነኝ ብሎ የዛሬ 80% of ኦሮሞ population ራሱ ሳያውቅ ወጥቶ ራሱ ሰጥቶ እኛ ኦሮሞ ነን ብሎ ፊት ለፊት ኢህአዲግ ፊት ለፊት ኮሜንት እያደረገ ነው ስለ ቀመር ነው የምታወሩት መች ተወልዳችሁ መች አድጋችሁ ነው ስለ ቀመር የምታወሩት መች ዳዳ አደርጋችሁ ነው ስለ ኦሮሞ አርቲስቶች የምታወሩት የኦሮሞ አርቲስት የፈለገ ይሁን የፈለገ መብቱ ነው ይጨፍራል ይዘፍናል ይቀጥላል ሆዳችሁ ቅጥል ይላል በቃ የፋኖ ዘመዶች የአማራ አክቲቪስቶች የአማራ ጠበቆች
አፋችሁ ቢሆን ከባህር አላሻገረም እዛው ነው ቀረ ፖለቲካችሁም እዛ ቀረ ቋንቋችሁም እዛ ቀረ ምንም የምታመጡት ነገር የለም ኦሮሞ ብላችሁ ነው ቀንና ማታ የምትቃጠሉት ኦሮሞ ግን ሄዶ እናንተ ትቶ ኦሮሞ ያው ዓለም ከዓለም ጋር እየተወዳደረ ነው ማለባሽ ኑራፈቲ ገና ማገልገለ ገባቲ ኦሮሞ ረቲ ቡልጋ ወልቲቱን ባለገን ጉዲስ በዱን አፋንሲ አረባፍቶሉ ኒጨልስ ነመለን ኡምኔበር ኒሪፕስ ነመለን ገገብ ኔበር ኦሮሞን ቀብሶሳ ሃንጋፈፍ አከ ኢትፉፈቱኒ ቤኸ አከሚት ከኻሱስኒ ቤኸ አረ ኦኤልኤፍ በከዱር እንጅሩ ጀ ወርና መራቅሱ በርባዱ ጩፍቲ ኦኤልኤፍ አከሚት ከኻኡስኒ ቤይና አከሚት ከንቲ አለርጃስተኡስኒ ቤይና ዊ ዊል ፈንድ ኦን ኢት ኢረገነይኔ ኦኤልኤፍ በከሳት ዴቢፍና የቹዳ ዱርየኒ ፊ መራቱኒ ፊ ዲቃላን ጎጃሜ ጩፍቲ ሞራ ኦሮሞ ከይሰቴ ሳረባና መራይ ጤፋኖ ጀረ ዴምቴ ኦኤልኤፍ ቁበላቲ ነጋዴ አይሳካላችሁም ካሁን በኋላ ኡስኔ ወላለ ምቲ ኸነቦዳ ኢስኒ ፊ ምጀቱ ካኑማንጃ ጀረኸኛ ዋንጂ ጅገደሙ ጅሩ ኸነ ቀጨሎ ጉሬ ትባና ሬራ የሃዊ ኦጋዴን ወሐማንታ ጅናስ ጅግጅጋ አትኩ haysin ad oromada adu geysanaysin shidaal ka baxay daraadi price buin weydin oromada nabadeeda siiya oromada nabadeeda ku dadaala boqol kun oo Soomaali iya shangar iyo dir dhabiyo oromiyo dhaxdaadsan laakiin dhibaatadaad maanta jigjiga dhaxdeeda aad oromo u geysanaysin oromo marka soo jeesato way garanayaan waxay sameynayaan Tigrayda ee ila maqdisho imaanaysa in maamuli jirtay ee jeel ogaadeen inagu shubtay inagu bi jirtay laba gacan oo saal isku weydaariyo iyo maqalaan kaga celinay oromo hadday heshiyaan haddaan isku nimaan xabadu ma baahnin annaga dadka yaga dhibaataynaysiin dadka yagan ad jigjiga dhaxdeeda maanta caawada la joogo adab ku furteen iyo business kooga iyo guryooga ad ka gubaysiin ee ONLF Ogaden Liberation Front oo inisiya statement in oromo la iska nadiifiyo walla wabilla watalla idinka inigu xumaan annagu wada jir baan jecelnahay wada noloshan jecelnahay dad Soomaaliya dad oromo in is dhex deganaadaan jecelnahay inay ma aragtay nabad ay dhacdaan jecelnahay laakiin nabad ma rabtiin idinku nabadiid baatiin ya mid kasto oromo soo farafareeyo you will pay the price the end of the day oromada faraha ka qaada marka laba oromaad meesh ku sameeysid sidii sharay edar dhabe gabar oroma ad ku disheen liyuhay ligiinu u gabar oroma mataan uurle u ku dilay oo ku nabad gashaan taasi ma noqonayso taada ka bacdi ya man daqal bab yahsal jawaab kullu marra ya muslimo absiha moodina muslimo wa xishmo haddaan hadalno tolo madal baa wax noqonay tolo madad baa isku dhacayaan dhaxna idinku dad isku dhacayana dad uma lihid dal burburayana dad uma lihidina waayo dal burburis iyo dad isku dhacaya waad ka dhex mishaarad baa inagu jirta laakiin annagu oromo haddaan nahay hal dhiigoo daatay ha ahaado Soomaali oromo maskaxdeeda uma fiicno dadku inay wada noolaadaan baan ku kalsoonahay dadku inay is afgartaan baan ku kalsoonahay laakiin kuwa siyaasadda Abdurrahman Mahdi leader of Ogaden Liberation Army isaga ka dambeeyo waxyaalahan Abdurrahman we know each other I know you you know me you cannot go further than this on this kind of political situation you wage war against Oromo people which lives in Jigjiga shame on you chairman you are first of all you are good for nothing you was not changing anything for last 50 years. We know, you know what we did for you has OLF, what we did for ONLF. You start revenge on Oromos because what Abiy did to your oil, right? We will see each other. Nageti jarahenya, ummata khisa wal kubagabada. Oromo wal kubagabada. Oromo wali gurata.
wanni addi bilisummaa biyyoolessa ogaadeen labsi inni oromoo naannawa san keessa qulqulleessuuf godhaa jiru nu cufa booda dhiiga nu boochisu ta'a nu cufa booda nu seeneessu ta'a mootummaan amma angoorra jiru kun dhimma qabu oromoodhaaf mootummaan shimalisi kan biyyi heetan dhimma tokkoon qaban isaan oromoo waliin naqanii naggada siyaasaa keessa baafachuuf shimalisis oromoo waliin naqatee lafa tuulama hanga jirti hafte gurgurachuuf gaafa mootummaan jijjiiramu cufti xayyaara tokkoon biyya baan garuu oromoon hiyyeessatee ka isaan garaa waliin madeessanii fi ka isaan bifa adda addaatiin diigan nuutu walii hafaa jechuudha. Kanaaf hamaa koo hamataa koo numaan wal qabata gaafa guyyaa rakkoo. mootummaan dhufa dabran takka oromoo firate hin beeku ka afaan kee dubbatee deemus diina keete hin mul'ata guyyaa mootummaan kun biyya san gadhiisee deemes numaatu walii hafe jechuudha warri arra qabatanii huccuu diimaa fi adiitti uffisanii dhiichisisanii tokkoon tokko arrabsiisan joollee biiftuu lixa biiftuu irraa dhufte tarkaanfii irra fudhadhaa jaan you know what joolleen lixa biiftuutii dhuftee fi joolleen jiddu gala jirtu isiniitu walii hafa isini waliif booyuu ta'a isini waliif gadduu ta'a mootummaan kashlabbeen irra waliin isin dhawu kun haga xiqqaaf jiraata garuu oromummaan bara bara jiraata oromummaan ni jiraata nu cufti ni deemna addunyaarraa oromummaan garuu haga addunyaan tun jirtutti ni jiraata ummanni oromoo kana qacello beekuudha qaba okay kana olin dubbadhu I'm just very hedduun aare dhugaan isiniin jaa asin فانه في جري فانوتا مورا قبسو خيستي جارمتيتو نور دولا بنا او اللي في الرتيتشون اسين جري او ان اللي في دولا نور ربان اسين جري كيلو افوري في شمال سي دولا نور ربان كون شفتي اورمو ربنا ما يتشون تناف قتني حاول غافنو قتني هتسغبوني مال غدو جري افلالو اوكي وري اما بيا خيس اوليغات اوريه الكشن مالي الكشن اوان فيته غودي او اللي فين بليسه تات مرني بد او اللي فموني جراتان اورمون جرتا غافين اورمو غل ماجيسوت فياتا ورابودا